ကိုက်ခုတ်သင်္ကြန် မွေးဖွားကင်းသန်း ဆုံးပါးနတ်တိုက် ကိုယ်၌ပြုသူခွင့်မူရှိရာ။ မည်သာခန္ဓပရိက္လကို နေ့ညခါခါ ရွတ်ဖတ်ရ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အဆိပ်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ခန္ဓသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Tappadividhajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti viddhaṃ ghoraṃ tiṭṭhañcāpi parittayaṃ. Anāgadamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hesi, mā maṃ hesi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi, mā maṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ urakkhaṭu. Khandhasuttaṃ. Khandhasuppayutto မြတ်သည် Hotumhākaṃ parittayā စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhaṭu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အဆိပ်ဘေးဝေးကွာလွတ်ချမ်းသာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။